Bülüsünün ulusları neyliyle lağ bunlargar sana u bağırma sınaları biddiler. Bülü ona nürba kuratlarga kentik üye bülüselenelerge bülü uluğun kalbakı neyliyegar. Nürba uluğun oktyabrskayıgar suntar nakaratıgır onunla ilimliyegar. Barıta uan gaz onunla kamasma sınaları. Bülüsünün ulusları iki tınçı 19 südbeti sıllarga unan kaçı etiğigin sayınları programı itinen tiksettiler. Техниканы республика үйінер көліне пуындатыгар Алроса компания қасылын ақсын ғытар үбінен атыластылар. Программанан үлі салғаныға 2-тінші сүйбет өт сыл бүт өт дер өсі 6 техника келекті. Үйінер көліне пуындаты сөбілен түйін сөбіттері, ол сөбілен чәчетінен Алроса компания 105 миллионы бүлі бөліктің ұлыстарының ұнан қатшы программатыр ғытар болды. Біл көлігі құрдық водовысқынан, КамАЗ масынаға, онына газ масынаға оң ғолды бұд, емкастарыдан қатшы ебіт. Оның тәңге біхеге бұл нехеттерге водозаборнай сооруженелері, скважиналары қағарға чинчі үйретін ғытар бұд. Бүлі бұл ғылға бұлана сөнгінен толы, тоғығын тақсы бұрғын толырды бұд.